Dobry mecz w naszym wykonaniu, ale bardzo ciężki mecz, ale dobrze zagraliśmy, dobrze w obronie graliśmy, twardo, nie oddawaliśmy łatwo parkietu. W ataku też mądrze, bardzo ładne akcje graliśmy już. Jak już zaczęliśmy grać to, co mamy grać, to bardzo ładnie graliśmy, wygraliśmy. I dziękuję drużynie. I to wszystko, dziękuję. Trzeci mecz na turnieju w Zielonej Górze, trzecie zwycięstwo, to na pewno cieszy. Poziom taki średni, bym powiedział, ale narasta zmęczenie na pewno. Mamy dwa ciężkie wczorajsze mecze w nogach. Na pewno teraz trzeba się troszkę zregenerować, bo jeszcze jeden mecz dzisiaj, jeszcze jeden mecz jutro. Gratulacje dla mojego zespołu, bo naprawdę były trudne chwile w tym meczu. Drużyna z Bratysławy miała bardzo dobre momenty, ale nie pozwoliliśmy im rozwinąć skrzydeł i dzięki dobrej obronie, dzięki mądrej grze w ataku wygraliśmy ten mecz w miarę spokojnie i bezproblemowo. Dziękuję. Podľa mňa sme začali celkom fajn, bola to náročná hra, hrali sme veľmi dobre, ten prvý polčas, aj keď sa tak venujeme, tak aj ten druhý, ale boli tam menšie chyby ako odstavovanie, obrana 1-1, rotácia a aj v útoku sme nevedeli niekedy postaviť signál. A ten záver už sme potom ako keby tak vypustili, sme vedeli, že už prehráme o 10, ale inak to podľa mňa dopadlo celkom dobre. A nadviažem na Marcela, v prvom rade gratulujem súperovi k víťazstvu. Myslím si, že napriek výsledku sme mali veľmi veľa svetlých momentov do zónovej obrany tým, že nie sme zvyknutí hrať proti zónovej obrane. Čiže chalani naozaj z týchto taktických pokynov dodržali veľa vecí a problém bol skôr v obranej časti, kde sme kopili zbytočné jednoduché chyby, ale napriek tomu myslím si, že sme odvedli dobrú prácu a máme na čo stavať do budúcna.